Si creías que un buen taladro tenía que ser caro, piénsalo de nuevo. Acompáñame a descubrir estas increíbles ofertas que transformarán tu caja de herramientas. El Onevan taladro eléctrico inalámbrico es una excelente opción para quienes buscan versatilidad y comodidad en sus proyectos de bricolaje. Con un diseño ergonómico y ligero, este taladro se convierte en una herramienta fácil de manejar, ideal tanto para principiantes como para expertos. Su batería de larga duración asegura que podrás trabajar sin interrupciones, lo que es un gran alivio cuando estás en medio de un proyecto. Al utilizarlo, sentirás cómo su potente motor hace el trabajo más rápido y eficiente. La ausencia de cables te permite moverte libremente, facilitando el acceso a lugares complicados. Imagina lo fácil que será perforar en espacios reducidos o en áreas exteriores sin la molestia de los enchufes. Sin embargo, es importante tener en cuenta que aunque la batería es duradera, puede que no sea suficiente para tareas extremadamente exigentes. A pesar de esto, la relación calidad-precio es excepcional. No te pierdas la oportunidad de tener este aliado en tus proyectos. El TK Case taladro de impacto eléctrico es la herramienta perfecta para quienes buscan un rendimiento potente a un precio asequible. Este taladro destaca por su diseño robusto y su capacidad para perforar en diversos materiales con facilidad. Su motor de alta potencia te permite realizar trabajos exigentes sin esfuerzo, convirtiéndolo en un indispensable en cualquier hogar o taller. Al utilizar el TK Case, sentirás una gran satisfacción al ver cómo penetra en la madera, el metal o el hormigón sin dificultad. Además, su empuñadura antideslizante proporciona un agarre seguro, lo que te da total control en cada perforación. ¿Quién no desea una herramienta que haga el trabajo más fácil y rápido? Un pequeño inconveniente es que debido a su potencia, el taladro puede generar un poco de ruido, pero esto es un pequeño precio a pagar por su rendimiento. En definitiva, si buscas un taladro que combine potencia y precio, esta es una opción que definitivamente deberías considerar. El CN taladro de impacto inalámbrico se presenta como una opción sólida para los amantes del bricolaje que buscan libertad de movimiento. Con su batería de litio podrás trabajar en cualquier lugar sin restricciones, lo que lo convierte en un aliado ideal para proyectos tanto en interiores como en exteriores. Su diseño compacto y ligero asegura que puedas utilizarlo durante largos periodos sin fatiga. Al probar el taladro, notarás cómo su potente motor facilita la perforación en diferentes materiales. La posibilidad de ajustar la velocidad y el par de torsión te permitirá personalizar la experiencia según el tipo de trabajo que estés realizando. ¿Te imaginas lo práctico que es tener esta versatilidad en tus manos? Un detalle a considerar es que la duración de la batería puede verse afectada en tareas muy intensivas, pero esto no resta valor a su funcionalidad. Si buscas un taladro que combine movilidad y potencia, el CN es una opción inmejorable. El BL taladro de impacto eléctrico es una opción irresistible para quienes buscan una herramienta fiable a un precio competitivo. Su diseño robusto y su motor potente aseguran un rendimiento excepcional, ideal para trabajos de bricolaje y reparaciones del hogar. Con su capacidad de impacto podrás perforar materiales duros con facilidad, lo que te permitirá abordar una variedad de proyectos sin problemas. Al usar este taladro experimentarás una gran comodidad gracias a su empuñadura ergonómica que te brinda un control superior en cada perforación. Además, su sistema de ajuste de velocidad te permitirá adaptarte a diferentes tareas, facilitando el trabajo. ¿Quién no querría una herramienta que se adapte a sus necesidades? Aunque su peso podría ser un poco mayor para algunos usuarios, esto no afecta su capacidad de trabajo. En resumen, el BL taladro de impacto eléctrico es una inversión segura para aquellos que buscan calidad y rendimiento sin romper el banco. El Yofidra taladro, percutor eléctrico, se destaca como una herramienta potente y versátil, ideal para quienes buscan un taladro que se adapte a diversas necesidades. Con su diseño robusto y su motor de alta eficiencia, este taladro es perfecto para perforar en materiales duros como concreto o ladrillo. Su sistema de percusión te brinda la fuerza adicional necesaria para realizar trabajos exigentes de manera efectiva. Al utilizarlo te sorprenderá la facilidad con la que atraviesa superficies difíciles. La ergonomía de su empuñadura proporciona un confort excepcional, permitiéndote trabajar durante horas sin sentir cansancio. ¿No es genial tener una herramienta que facilite tanto el trabajo? Sin embargo, es posible que algunos usuarios encuentren que el cable limita un poco la movilidad, pero esto se compensa con su potencia y durabilidad. Si buscas un taladro que combine fuerza con funcionalidad, el Yofidra es una elección que no te decepcionará.
El Victoria taladro inalámbrico sin escobillas es una herramienta innovadora que combina tecnología avanzada con un diseño práctico. Su motor sin escobillas no solo ofrece un rendimiento superior, sino que también aumenta la durabilidad del taladro, lo que significa que tendrás un aliado en tus proyectos durante mucho tiempo. Su batería de larga duración permite realizar trabajos extensos sin preocuparse por recargas constantes. Al probarlo, sentirás la diferencia en la potencia y la suavidad de operación. Este taladro es ideal para quienes buscan eficiencia y comodidad, permitiéndote trabajar en cualquier lugar sin estar atado a un enchufe. ¿Te imaginas lo fácil que sería realizar tus tareas en el jardín o en un lugar remoto? Un punto a considerar es que, por su tecnología avanzada, puede tener un precio ligeramente superior al de otros modelos básicos. Sin embargo, el rendimiento y la fiabilidad que ofrece hacen que valga la pena cada euro invertido. Si estás listo para dar el salto a un taladro de calidad superior, el Victoria es la opción perfecta. El BL Motor taladro de impacto eléctrico es una opción excepcional para quienes buscan un equilibrio entre potencia y precio. Con su diseño sólido y motor confiable, este taladro es ideal para tareas de perforación y atornillado en una variedad de materiales. Su capacidad de impacto lo convierte en una herramienta versátil para cualquier proyecto, desde arreglos en el hogar hasta trabajos más complejos. Al utilizar el BL Motor, experimentarás la satisfacción de realizar tareas con eficacia. La facilidad de uso y el control que brinda su empuñadura ergonómica te permitirán trabajar durante periodos prolongados sin sentir fatiga. ¿Quién no desea una herramienta que haga el trabajo más llevadero y eficaz? Es importante mencionar que, aunque su potencia es impresionante, puede resultar un poco ruidoso en comparación con otros modelos más silenciosos. Sin embargo, esto no quita mérito a su rendimiento. Si buscas un taladro que te ofrezca calidad y potencia a un precio asequible, el BL Motor es una opción que definitivamente deberías considerar.